KHUMTOYA ni KWPAL Kothoma bwsani ulni bwkhak. KHUMTOYA Lal Bahadur toklai bini pal bai satung siring ni bisingtwi Women's College o thangwi tongmani sabojani bukuko mask kosom thupjak bike kajak khoroknwi phatsa bini kotokni rangchakni chain sotoknwi twlangwi thangka. KHUMTOYA ni buma randi haifano bwsajungno bini je mansak buibai mwsangri tonina saitogo oboni bagwino bini bwrwsik batta manmano phano khatiwi bono mobile tei rangchak ni chain pai rimani. KHUMTOYA Agartala o bini mama songbai Bonmali puro tongo salsa rangchakni chain kwmamani salo bini mama songni nogo thangmani lerui bini mami bai belaino putukjak kha. Tamon hingke Agartala o bwsarokno poririnani rohorwi tongwi naikolnai kwrwi hingke kaham swrwngmani slai hamya swrwngwi Debbarmano kwbang nukjak kugo. Ao mama hamui bo mami hamya, mami hamui bo mama hamya. Buni nogo tongwi porima ba kisa misa gutui kwkha khana naino. KHUMTOYA no borongni nogo tonima bini mami aswk chajak thaya bumate bini mamani kokbaise KHUMTOYA oro tongwi tongo o rangchakni chain kwmama khwnakha khe bini tei tongna hamklak. Obo wansogina KHUMTOYA bini mare ni barao habwi kaptwtwi sawi tongo mare tabo gano jesa phano rangchakni chain tangsa rikha hingke ang wansa toksa hingya jesa bai phano bwsai hini songkamu. Oma srapsani ulokheno bini marini bara sabosi rangchakni chain tubui phaika sao KHUMTOYA angni ni Kothoma joto khwnakha nung o rangchakni chain nahadi nung tamo nangsadi angni ni bagwi tongo nini joto jwngjalo ang bwchanai hinai KHUMTOYA ni mokolni muktwi bwsai rikha. KHUMTOYA wanajak suka tamo khlainai khlaiya
gosiangi tongmano bini mare gosidi nahade hini sawi yasaka sinia nuya borongni yakni rangsakni sein. Obo haikino bisingni osula bono jenang marika piaba sabosi osula tini bono yakar kalangnai hini bini mokolni muktui yori nai hini jia borong muktui hunai tini bose muktui riori kelang tangsiu. Bayabrok borongni langmao sikon sa perbaina kotor ma jengjal pai thango obne bagai sabni kwalo sabo bufuro tamo gothok saimanya orang sagni sein tengsabai khumtoya ni tamo jengjal phaika nane bagai channel no subscribe khladi dei like share comment khlaina tapodi bayabrok je subscribe khlaijar no belabel kana hambai dei khlai rok no dakte subscribe khlai kogro baina kujogo tisalaina tamin bayabrok tini asok logre lia musakeno tini mathaksinai jotono hambai.